Levanti, dobra, dobra, akcja zakończona, postał!
Vocês, vocês estão ouvindo, vocês. Suave, e botaram, botar, Maxon. E botaram, botar. Vocês! Vamos botar mesmo. Ótimo, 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 ót
Come
Vamos,
Reverte molto presto, ma...
여기 전전전 뭐야 포티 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 Stop!
Okay.
Hey,
Thank you.
Vai, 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 vai
Super!
Pozor!
No,
Peťo bližšie, Peťo, Laco bližšie. Reaguj! Peťo, má to za! Jedné! Bome! Ešte ideme, dojde, Petržonka! Poďte, chalani, poď! Oroč, koncentraj aj, tyči!
Pojďme, pojďme. No! Pojď! Pojď! Pojďme! Štěrný hudo! Hej! Výborně, Berta, Fatopia, pojďme! Pojď! No, to pojďme. Jo! Ještě, ještě! Pojďme, klak! Pojď.
Benvenuto!